Le 13 juillet, ce fut la fin du Mondial, bien évidemment, mais aussi les festivités de la prise de la Bastille à Nilvange. Les courageux ont suivi la fête nationale et républicaine nilvangeoise, malgré Argentine-Allemagne du Maracana et malgré la tempête qui sévissait au-dessus de Nilvange, mais également au-dessus de toute la vallée de la Fensch. Les lampions et flambeaux ont eu du mal à s'illuminer pour la traditionnelle retraite aux flambeaux du 14 juillet à... Ah ben c'est le Schnorr, hein. Eh bien non, justement, Nilvange-Lorraine-Moselle, mais non dans le Schnorr. Pas grave, entre deux bourrasques, les participants de la fête sont tout de même parvenus à faire rouler la pierre du briquet. Pour les festivités de la fête nationale de Nilvange, en effet, le moins que l'on puisse dire, c'est que le temps ne fut pas de la partie. Trompe d'eau sur trompe d'eau, stade Lucien Noirot inondé, mais que cela ne tienne contre mauvaise fortune, bon cœur et même sourire. Malgré le temps, on a toujours le sourire. C'est donc avec le sourire qu'eut lieu la distribution des lampions et le traditionnel défilé républicain jusqu'au monument aux morts. Traditionnelle retraite au flambeau qui fut emmenée par les notes de la fanfare nilvangeoise, les sapeurs-pompiers, leur JSP, porte-drapeau et les pastourelles. Pour le reste, on a fait au mieux pour que les balles populaires et l'ambiance chaleureuse des animations mettent de la joie festive et un peu de chaleur tout de même dans les cœurs des participants.